Nyob zoo na, tau ob peb hnub no tsis khoom los saum YouTube na, tiam sis muaj ib tug me nyuam dev vwm na, nws xav tuaj thab kuv heev na. Nws tshooj YouTube muaj lub npe sau tias Tub Hmoob Pluag khwv khwv no na. Koj niag ntsej muag ntawm koj na, xa cov lus no ncaj qha rau koj lub qhov ntsej na. Kuv tsis tau tuaj muab koj ntawg na yog, tsis tau tuaj muab koj laig qhuab ke na yog. Koj tuag ces tuag zoo na yog. Tsis tau tuaj thab koj li lawm, yeej tsis paub koj li na, tiam sis koj xav thab kuv kawg na. Puas yog koj xav kom kuv muab koj qhuab ke es koj thiaj mus thawj thiab tau na yog? Kuv saib koj poj niam zoo nkauj los yog lawm, ua qhov twg mam mam los yog lawm, xaj maim nim no ses tos tsis nyoo xwb ho yog. Koj niag ntsej muag tuag ntawm koj na. Kuv tsis tau los cem koj na yog na, tsis tau niaj hnub sau ntawv ib yam li koj cem kuv na yog. Koj niag ntsej muag ntawm koj, koj xav thab nrog kuv kawg. Zoo zoo zoo, hnub no kuv xyeej tshiab ntsis yuav xa ob peb lo lus no tuaj ntsaws koj lub me qe ntsej. Koj niag ntsej muag dev na koj na. Ua ntej thaum koj hnov kuv zaj video no tag lawm ces kaw koj lub qhov ncauj thiab koj lub pob ntseg txhaws mus na. Ntsej muag ntawm koj na, cas koj yuav ruam li koj na yog? Ruam li koj cas thaum koj niam koj txiv tsis muab koj kaus na yog? Yuav yug koj los ua neeg dab tsi na yog? Ntsej muag ruam ntawm koj na. Luag tej tsis thab yus los yus yuav thab luag tej na. Ntsej muag. Ntsib koj no xwb na, tsis khoom nrog koj tham ntau na. Ntsej muag dev koj na.